Salut à toutes et tous, et j'espère que ça roule au top du top. Moi, ça va au top, même si je dois t'avouer que j'ai eu ma petite larme nostalgique en écrivant l'épisode, car oh là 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 là. Bref, aujourd'hui, on va faire un petit retour vers une époque où j'étais un ado qui commençait à chanter et à faire de la guitare, avec une coupe plus ou moins réussie. Comme aujourd'hui, quoi. Mais surtout, des écouteurs vissés dans les oreilles en permanence, avec mon petit baladeur MP3 de 64 Go, qui faisait de la lumière. Oh là là, quelle époque! Tu sais, ce moment où t'es à fond dans la musique, parce qu'elle te donne l'impression que t'es le personnage principal d'un film un peu stylé sur ta vie. Sauf que là, c'était plutôt une série anglaise pas très bien éclairée, mais avec une bande son de ouf! Et justement, aujourd'hui, on va parler d'un de mes albums préférés d'ado. Vraiment. Un album qui sent le jean slim mal lavé, les whiz incessants sur les conversations MSN, tu te rappelles? Et les fins de soirée passées à refaire le monde avec des potes autour de tes Première bière. Inside Out, le tout premier album de Cooks, sorti en 2006. Alors ouais, je sais, aujourd'hui c'est un peu un guilty pleasure de ouf. Les paroles sont parfois naïves. Eh ouais, je commence l'humour anglais direct. Les refrains ultra catchy et ça suinte la vibe British teenage désabusée quoi. Mais c'est justement pour ça que je l'aime encore, je pense, cet album. C'est un peu la bande-son d'un âge où tout semblait à la fois plus simple mais plus dramatique. Et même si j'ai grandi depuis, chaque fois que je le réécoute, j'ai l'impression de retrouver un vieux pote. Celui qui me disait que ouais, on s'en sortira, et qu'au pire, on dansera dans la chambre, tranquillou pépouze, et que nos parents ne nous grilleront pas. Alors, prépare-toi à ressortir ta petite veste en cuir, ton accent anglais hyper approximatif, comme le mien encore aujourd'hui, et tes souvenirs un peu flous. Parce qu'aujourd'hui, on remonte le temps ensemble pour redécouvrir un album qui a marqué toute une génération de jeunes branleurs sensibles et fragiles comme j'ai pu l'être. In their eyes, the place that you find, discover that you love. Here, you've got to stay on this rock, not to rock, an island on which you found a love that made you twitch. Felt that itch in your petticoat, your pretty, pretty petticoat. Alors, qui sont les gars derrière ces tubes qu'on a tous hurlés lors de nos premières cuites de teenagers ou seuls dans nos chambres en pensant à notre petit crush du moment? Oh là là, ça fait 5 minutes que j'enregistre et je suis déjà tout chaud rose. The Cooks, c'est un groupe formé à Brighton en 2004 avec à la base Luke Pritchard au chant, Hugh Harris à la guitare, Paul Garrett à la batterie et Max Rafferty à la basse. Leur rencontre, c'est pas l'histoire d'un garage moisi à Manchester ou d'un pacte de sang à Glastonbury, tu vois. Et non, c'est plus école d'art et fac de musique, version English. En gros, les gars se rencontrent à la Brit School et dans les couloirs de la BIMM de Brighton. Ouais, un peu les élèves modèles du rock indé des 2000 quoi. Mais avec ce petit air désinvolte, genre non mais t'inquiète, on bosse pas trop nous On gratte des riffs en t-shirt troué au bord du pub quoi. Résultat, un mélange entre le côté faussement cool et vraiment talentueux. Leur nom, d'ailleurs, vient d'un morceau de David Bowie. Et oui, mesdames et messieurs, Cooks sur l'album Hunky Dory de 1971. Une belle référence, un peu douce amère, parfaite pour un groupe qui allait devenir LA bande-son des ados romantiques et fougueux de la génération MySpace. 2005, à peine formés, les mecs signent chez Virgin Records. Ouais, la major. Et là, tu te dis, ok, c'est pas très punk tout ça, mais faut savoir que les Cooks, ils ont jamais vraiment cherché à être cool en fait. Ils ont juste envoyé la sauce naturellement. Ils enregistrent leur tout premier album Inside In, Inside Out au mythique studio Kong de Londres. Celui de The Kings, rien que ça quoi. Et le sortent le 23 janvier 2006 dans un Royaume-Uni encore en train de digérer le post-Libertines avec les Arctic Monkeys qui sortaient en même temps leur premier album. Ouais, l'époque était dingo. D'ailleurs, je te parle pas de cet album mais de celui qui suit pour les Monkeys. Ça doit s'afficher par là. Bref, les mecs ont 20 piges, un accent du sud, des mélodies imparables et une énergie un peu gauche mais ultra attachante. Et là, bam,
l'album cartonne, des millions de ventes dans le monde, un buzz instantané et des chansons qui deviennent quasi cultes sans même que le groupe ait le temps de comprendre ce qui leur arrive. En gros, cet album, c'est le coup de foudre. Et tu sais ce qu'on dit ? Les vrais coups de foudre, c'est souvent les plus bordéliques, mais les plus inoubliables. Just to get under her dress and get you out if I can on the other side of my sofa. So won't you come on over at the side of my sofa? Won't you come on over? Alors là, accroche-toi, parce que l'histoire derrière l'enregistrement de Inside In, Inside Out, c'est un peu comme un épisode pilote de série qu'on pensait jeter, mais qui devient culte. Déjà, petite mise en contexte. À l'époque, c'est un méga ultra giga jeune groupe, signé un peu sur un coup de tête par Virgin Records. Les mecs avaient genre 4 concerts à leur actif. 4 ou 5, peut-être 6, mais pas beaucoup quoi. Genre même pas de quoi remplir la salle du bas d'un bar un jeudi soir en vrai. Ah, quelle belle époque. Mais bon, apparemment ça a suffi pour que les maisons de disques flairent le bon coup indie rock de la décennie quoi. Faut dire que l'explosion de The Libertines, les Arctic Monkeys qui allaient suivre, ou encore Franz Ferdinand, avaient mis tout le monde en ébullition. C'était la grande chasse au prochain groupe de jeunes blancs un peu désinvoltes en slim quoi. Et eux, ils débarquent avec leur tête de lycéens qui sèchent les cours d'art plastique, leur accent de Brighton, bien marqué, et les mélodies catchy comme un rhume en hiver quoi. Ils enregistrent donc leur album au studio Conk à Londres, ouais, le studio comme je te disais fondé par Ray Davies des Kinks. Ça ne s'invente pas, ça colle parfaitement avec l'ADN du groupe. Du rock british à guitare, avec un petit côté 60s, mais modernisé ici quand même. À la production, on retrouve Tony Hoffer, un type qui bosse avec Beck, R, Phoenix. Donc autant te dire qu'il sait gérer du son qui roule un peu le mec. Et il va avoir du boulot. Les Cooks, à cette époque, c'est l'énergie brute, pas mal de bordel et une bonne dose d'improvisation. En fait, ce qu'on entend sur Inside In, Inside Out, c'est un peu leur live. Capté et poli. Juste ce qu'il faut. Luke Pritchard lui-même le disait dans plusieurs interviews, en mode « on n'était pas un groupe de studio, on voulait juste capturer notre énergie sans surproduction ». Et tu sens que c'est ça. Ça sonne un peu crade, hyper spontané, parfois limite faux, mais c'est ça qu'on kiffe. C'est un peu comme ton premier bisou, forcément maladroit, tu vois. Pas parfait, mais sincère et jouissif, quoi. D'ailleurs, petite fun fact avant mes anecdotes de fin d'épisode, l'album est sorti en janvier 2006, mais a été totalement éclipsé pendant quelques semaines par l'énorme raz-de-marée Arctic Monkeys qui sortait littéralement le même jour leur premier album. Résultat, le succès des Cooks a été plus progressif. Mais il a fini par exploser en radio, en soirée étudiante et dans les chambres de tous les ados qui se respectaient, dont moi, j'avoue. Allez, let's go pour quelques titres comme les tubes, mais surtout, mes petits préfs. Même si là, j'avoue que dans mon top 3, il y a 2 tubes. Du coup, je te fais les 3 tubes maintenant et j'enchaîne avec mon petit fave. Et maybe je t'en fais encore un de plus pour le kiff quoi. En vrai, tu devrais t'abonner juste pour ce petit effort, non ? Ah, naïve. Rien que les premières secondes de guitare et t'as déjà envie de balancer la tête en rythme et d'envoyer un message à ton ex. À éviter bien sûr, déjà testé et approuvé, ça marche pas. Ce morceau, c'est le plus grand succès du groupe, leur hymne absolu. Pourtant, il est sorti comme 4e single de l'album seulement. Et il arrive numéro 5 des charts UK en 2006, ce qui en a fait quand même leur chanson la plus connue et la plus diffusée. Spoiler, c'est toujours celle qu'on attend en live je pense, même 20 piges plus tard. Enfin, c'est celle que moi j'attendrais quoi. Le morceau parle d'un mec déçu d'une relation, qui voit son ex continuer sa vie, et tomber dans des erreurs qu'il avait anticipées. Il se sent trahi, mis à l'écart. Et surtout, il enrage un peu qu'elle ne l'écoute pas. Une chanson de rageux, quoi. Mais un thème universel, qui parle à tout le monde. Et surtout quand t'es jeune, et un peu paumé dans tes sentiments. Et Luke le chante avec cette voix cassée, un peu nasale, qui donne un côté tellement vulnérable et authentique à fond. I know. She know that I'm not fond of asking. True or false it may be, she's still out to get me. J'ai une sincérité désarmante dans cette ligne. Il ne comprend pas tout, il est juste triste.
en colère et un peu naïf. Anglais LV2, je t'ai dit. Comme le regard qu'on porte sur l'amour quand on a 17 piges. Les hormones un peu en pagaille et qu'on croit que le monde va s'écrouler parce qu'un texto est resté sans réponse et surtout en vue quoi. Musicalement, c'est simple, carré, ultra efficace. Une basse hyper ronde, une batterie métronomique avec cette petite guitare indie pop catchy au possible. C'est un bijou de pop rock anglaise early 20s avec une structure limpide mais terriblement addictive. Tu l'entends une fois, elle ne te quitte plus. D'ailleurs, c'est devenu un classique générationnel, repris par Lily Allen, passé dans plein de films et séries, comme 17 Again, Misfits, et toujours dans les playlists British Indie Revival sur Spotify, on va pas mentir, hein. Enfin, avant qu'ils nous sortent un Like the Cooks sous IA, mais c'est un autre sujet qu'on parlera peut-être. You want to go to the seaside? I'm not trying to say that everybody wants to go there on the seaside, and I handle my charm with diamond sleight of hand. Bon là, on range les guitares électriques, on éteint les stroboscopes, les lights, et on s'installe tranquillou sur un rocher en regardant l'horizon. Et ça, pour commencer l'album quoi. Parce que Seaside, c'est la petite perle acoustique qui ouvre l'album. Une intro toute simple, presque fragile, mais terriblement efficace. Dis-toi, l'un des premiers morceaux que j'ai appris à la guitare. Oh là là, les souvenirs! Bref, tu le sens dès la première écoute. Ça ne va pas hurler dans tous les sens. Ça va parler d'amour fragile au possible. Sans fioriture, sans grand discours. Juste une voix, une guitare. Et cette envie d'emmener quelqu'un quelque part. Loin du monde, loin du bruit. Do you want to go to the seaside? I'm not trying to say that everybody wants to go. Dès ces deux premières lignes, c'est plié. T'es avec lui, tu veux y aller, lui faire un petit bisou. Il y a ce ton désabusé mais tendre, ce sentiment de petit flirt d'été, en mode apéro au bord du feu, ou de balade avec un crush quand t'as 16 ans et que le monde s'arrête juste un instant parce que tu fais un petit bisou ou parce qu'elle te prend la main. C'est doux, c'est court. 1 minute 40. Mais ça te reste dans la tête toute la journée. Ce morceau a une saveur ultra britannique. Ça sent les amours teenagers muets de cette époque qu'on n'ose pas trop avouer. Et puis cette guitare folk, toute simple, avec ses arpèges doux et un peu bancal, elle a un charme fou. On sent que ce n'est pas du fignolet à l'extrême. Et justement, c'est ça qui est beau. Putain, c'est beau. C'est brut, spontané. Presque une démo laissée telle quelle. Putain, c'est beau. Seaside a été commencé comme une simple balade au piano, improvisée en studio. Et ils ont choisi de la garder telle quelle en ouverture d'album pour poser une ambiance sincère et intimiste dès les premières secondes. Parfait comme lancement de cet album, je trouve. Et toi, dis-moi en commentaire. I love her because she moves in her own way. But she came to my show just to hear about my thing. But I love her because she moves in her own way. But she came to my show just to hear about my thing. Parlons maintenant de ce morceau qui sent la liberté, les débardeurs un peu lâches et les crushs d'été impossibles à oublier. She Moves in Her Own Way, c'est la chanson qui a fait exploser les Cooks en dehors du cercle des ados à franges, pour toucher un public beaucoup plus large. Et franchement, elle est irrésistible. Tu sais, cette vibe un peu nonchalante, cette mélodie qui donne envie de marcher au ralenti, en regardant quelqu'un que t'aimes, sans jamais oser lui dire « Ou c'est que moi, peut-être ?» Chelou le type, ou pas? À toi de juger. En tout cas, c'est le genre de morceau qui donne une envie folle d'être jeune, insouciant, amoureux, ou au moins de le croire le temps de 2 minutes 50 quoi. Musicalement, c'est un savant mélange de folk pop à la Britpop, avec une rythmique sautillante, une guitare acoustique hyper catchy, et la voix un peu beaucoup ultra méga giga ultra fragile de Luke, qui a juste ce qu'il faut de fêler pour nous toucher, en plein cœur. Et dans le refrain, on atteint un petit sommet de pop britannique. She moves in her own way. Oh oh oh. Ça devient presque un mantra. Une façon de dire « j'admire ta liberté, même si je suis un peu paumé ». Et puis il faut dire qu'à l'époque, Luke sortait avec Katie Melua, donc certains se sont amusés à dire que c'était une chanson pour elle, quoi. Ce qu'il a plus ou moins démenti ensuite, hein, comme tout bon British qui se respecte. Côté clip, c'est un condensé de vie de tournée. Filmés à l'arrache, entre des lives et des errances joyeuses dans les rues américaines. Ils y font les zouaves dans un van,
dans la rue et ça donne encore plus l'impression que cette chanson est une déclaration d'amour spontanée comme griffonnée sur un coin de carnet entre deux concerts quoi. Résultat, le morceau a cartonné dans les charts UK, tourné sur toutes les radios indées et rien que pour ça, il mérite sa place au panthéon des tubes d'ados mélancoliques. Et comme je te disais, je ne l'ai pas caché, j'enchaîne avec mon préf de chez préf de cet album. Presque égalité avec Naïve quand même, hein, mais un poil au-dessus. For you, that you and him, I'm a you know my heart bleeds. All of us, we're going out to call for your cat that keeps around in the street. Oh, we're gonna steal your sky. All of us, we're going out tonight to call over your cat that keeps around in the street. Oh, we're gonna steal it. I'm sorry. Avec Matchbox, les Cooks changent de registre. Fini les balades tendres. Place à un morceau plutôt brut, plutôt nerveux, presque garage rock, avec une énergie un peu crade mais qui fait du bien quoi. C'est le moment du disque où tu ranges ta guitare acoustique et tu sors ta gratte électrique avec un ampli qui grésille. Dès les premières secondes, le morceau déboule comme un scooter sans casque dans une ruelle de Brighton. Guitare un chouïa saturée, batterie frénétique et notre petit Luke qui lâche un peu plus les chevaux vocalement. C'est plus tendu, limite je dirais plus punk dans l'attitude. Seulement l'attitude, hein. Et franchement, ça leur va au top, quoi. Trop bien. Ce qui est génial, c'est que Matchbox arrive un peu comme une claque dans la tracklist. Une claquounette, hein, comme j'ai l'habitude. Il casse le rythme trop poli de certaines chansons précédentes. Comme s'il disait « Oublie pas qu'on vient pas juste faire des tubes pour ados romantiques. On peut aussi foutre un poil le souk, hein ?» Et tu sens que ça vient du cœur. Côté paroles, c'est plus cryptique. I'm sorry that I let you go. Oh, I let you down, my dear. Ça parle de relations explosives, de passion mal canalisée, et peut-être même de ce moment chelou où tu sais que tu fonces droit dans le mur, mais t'accélères quand même quoi, parce que ça va être cool, comme une boîte d'allumettes. Prête à flamber. Et tu la grattes, évidemment. Fun fact, Matchbox était l'un des morceaux préférés du public lors des concerts. Enfin, j'espère, car lors de leur live au Brighton Centre en 2017, la foule a grave vibré dès les premiers accords. Et le morceau était quand même en rappel avec Seaside et Naïve. Tu n'utilises pas un morceau qui fait vibrer ton public en rappel pour rien, non? Et puis faut avouer, ça fait du bien aussi de sentir que sous leurs airs de Lover en Converse, les Cooks sont un peu de rage dans le ventre quand même, tu vois. Pas mal les gars, pas mal. So hold your head and hold your tongue, but only say what you have to. And that's the trouble, you start to hold it her in the silver street. She loved that mom, but loved him so. I wish I'd been that passenger. I've been more, I'm my car. The devil inside will control my life. Too much love, so little hair. The devil inside will control my fate. Oh, if only, oh, it wasn't so lonely. Je suis sûr que tu t'attendais à oula, mais non, il est pas dans mes faves, sorry. Alors que ce morceau-là, If Only, c'est un peu le cri intérieur du mec qui refait toute sa vie dans sa tête après avoir dit ça va, alors que rien ne va. Et moi, j'adore. On est sur un tempo bien plus nerveux, porté par une ligne de guitare qui alterne entre douceur et tension. Et surtout, une batterie qui tape juste assez fort pour qu'on sente l'urgence sans basculer dans le drame total, tu vois. Ce qui est cool avec ce titre, je trouve, c'est sa construction très simple, mais ultra efficace. La chanson commence presque comme une balade. En rapide, j'avoue, avec cette petite voix de notre petit Luc, qui semble pas content du tout. Puis tout s'emballe, les guitares se densifient, la basse devient plus présente, la rythmique relâche la pression avant que tout reparte. J'adore cette alternance entre respiration et fonce tête baissée quoi. Thématiquement, c'est la chanson de la frustration. Celle où tu repenses à tous ces fois où t'as pas su dire ou faire ce qu'il fallait. C'est l'hymne du regret post-rupture ou du crush qui t'est passé sous le nez parce que t'as regardé tes chaussures au lieu de lui parler. Congrats. Même si, bon, t'es un petit bougre. Hein. Fallait bien que tu vives ça pour prendre ce titre. Merci quand même, loser. Allez, on y va pour mes 5 petites anecdotes chinées pour te faire briller en société ou à l'apéro avec tes potes.
l'album a été enregistré sur bande magnétique. Un choix rare à l'époque au Royaume-Uni que le groupe estime avoir apporté une certaine chaleur et une certaine authenticité au son final. Et en vrai, je trouve aussi. Et toi? Dis-moi en commentaire. L'intro guitare de See the World inspiré par Doctor Who. Eh ouais, assez fou quand même que le riff d'ouverture de See the World aurait été influencé par l'univers des Daleks dans la série Doctor Who. Une petite touche so British et geek à l'album. J'adore! Le solo de guitare de Eddie's Gun a été enregistré par accident. Le premier solo était totalement improvisé, mais la prise a été accidentellement écrasée par l'ingé son Paul Stacey. Dommage, mais ça fait partie de l'histoire. Après, tu comprends mieux pourquoi le morceau ne fait plus que 2 minutes 13 maintenant, et que le solo, ne consiste plus qu'en 10 secondes avec un et puis une descente d'accords dans la gamme, et hop, finito bambino. Une inspiration disco-funk pour If Only. Le beat de If Only a été inspiré par le groove de Sister Sledge, notamment le classique Thinking of You de Nile Rodgers. Un clin d'œil funk inattendu pour un groupe indie rock. Peut-être pour ça que je l'aime tant ce petit ovni de l'album là. Ray Davies des Kings présent lors des sessions. Le légendaire Ray Davies possédait le studio Kong, comme je te disais, où ont été enregistrées les sessions. Il aurait même joué au billard avec le groupe et surtout, notre petit Luc lui aurait demandé, comme il le mentionne pour The Independent, nous avons même essayé de faire chanter Ray sur Jackie Big Tits. Il était partant, mais notre album était en retard et il travaillait sur le sien. Finalement, il a dû partir précipitamment en Allemagne. Dommage, car ça aurait été quand même une collab de ouf. This evening for you and another bare hotel room. So hard to believe that you're dreaming of me too, but it's true. You only go around. Et voilà, c'est la fin de notre petit voyage dans les années 2000. Quelque part entre une chambre d'ado mal rangée, des posters de groupes collés de travers et des écouteurs qui grésillent un peu. Inside In, Inside Out, c'est pas juste un album de Britpop sympa aujourd'hui selon moi. C'est une capsule temporelle, pleine de refrains, qu'on a tous chanté un peu trop fort, un peu trop faux, mais toujours avec le cœur. Mélancolie quand tu nous attrapes. Et tu sais quoi? C'est ça qui fait que cet album fonctionne encore aujourd'hui. Parce qu'il a cette fraîcheur sincère, un peu maladroite parfois, mais jamais prétentieuse. C'est le son d'une jeunesse qui se cherche, qui doute, qui tombe amoureuse, n'importe comment, n'importe quand, et qui veut tout vivre à fond, le tout en slim, et converse troué. Après, ça fait encore partie de mon style de trentenaire. J'ai peut-être pas vraiment grandi en fait. Oh purée, jamais j'aurais pensé que parler de cet album remettrait mes choix de vie en question comme ça là. Oh là là, c'est plus que de la mélancolie là. Oh, ma vie, elle a un sens. Qu'est-ce qui se passe? Et qu'est-ce que je vais faire? Oh, est-ce que je vais devenir Luc? Oh, je suis en train de mettre des foulards. Bref, si toi aussi t'as un petit frisson nostalgique quand t'entends Naive, ou que Seaside te donne envie de chialer dans un train en regardant la pluie couler sur la vitre, n'hésite pas à partager l'épisode avec tes potes qui ont aussi saigné cet album, qui sont un petit peu fragiles. Pense à t'abonner, à mettre un petit pouce, bref, tu connais la chanson. Mais surtout, continue de faire vivre ces albums qui ont marqué nos vies, même avec 3 accords et un petit chagrin d'amour. C'est un peu le but de cette chaîne. Je vais pas te le cacher. Même si aujourd'hui, c'est vrai, c'est vraiment mon petit cœur de méga, ultra, giga fragile qui a parlé. Je suis sûr que je suis pas le seul. Enfin, je suis pas le seul. Je suis pas le seul à être fragile. Un peu fragile, non? À très vite pour un nouveau disque, une nouvelle histoire et toujours autant de passion dans les oreilles. Et en attendant, tout plein d'amour sur toi et à tout bientôt! Et tes souvenirs un peu flous. Putain, Ricky! Canapé. C'est bien. Alors,